Ta dos kos tin ku ta hala mi atenshon ku lo mi por bai pro p'e, ku ta e parti di Selibon. Pasobra mi mes a verdi mi mes aden pa mi sa kiko e doló ta di e personal di Selibon i e parti di kultura, pasei nan tambe m'a verdi mi mes aden pa mi sa kiko e doló ta pa ku e asuntu di kultura. E organisatie of ta reorganisatie di cultura ey. Señor Presidente, contrario na loke otro colega bisa cu bay dilanti cu e amienda lo no ta suficientemente explica cu ta pesey CFT lo a bay en contra, mi ke bisa CFT en berdad a haña e amienda e no ta suficientemente kisas splica den e carta of riba e amienda, pero aki den si nos a haña basta cla splica kico lo bay tuma lugar kesenan. Sin embargo, señor presidente, mi, na mi opinion, e parti mi ta ok ku e parti di asuntu di Sempa web, pasobra meskos ku tur hende e parti ei tambe ta duna mi hopi doló, e parti di web ku su prijsnan sky high, i tambe e parti di Bonlab lo mi kier a mir'é tambe un tiki mas mihó sigurá. Of garantisá, pero e punto di zonnepanelen, señor presidente, ta e punto ku ami no ta mira eigenlijk kon nos por bai yuda kuater shen piku hende so, lo mi kier a mira mas fásil of mas mihó pa nos por yuda tur hende mes. Dus mi ta kere e e e parti ei ta esun ku falta un tiki mas mihó onderbouwing. P'e motibu ei, señor presidente, mi ta vota kontra di e amienda.